Habe die Ehre, un schee, dass du widder do seids zu Banished. Do wolle mer heit mal schauen, dass mer unser Holz un unser Stoa un unser Eisen irgendwie. Okay, Eisen weiß ich ja, wie's gangen, do haben mer ja genug do. Aber Stoa un Holz, des soll heit so unser Hauptziel werden. Macht mer widder Play. E bissel schneller mache. Weiter des. Ja, weiter weg. Schüler. Wie viel Schüler haben mer denn? Acht Schüler. Ach, do oben seh ich's ja aa, gell. Genau. Wie schaut's mit dene aus? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, sieben. Boah. Des is schon viel. Tun mer einfach mal 32. Mache mer einfach mal sechs, wenn's geht. 60, 6 mal 6 is 36, 96, ja, des müsst gehen. Müsst gehen. Wie schaut's eigentlich mit Fisch aus? 28. Wieso hat des einen fucking Radius? Sagt's mir des mal. Des, hä? So ein Kaas. So. 14 Leit, ja, 14 Leit braucht mer net. Des weiß ich ja so aa schon. So. Wie schaut's eigentlich do aus? Ach ja, ich hab do oben aa noch eins hergebaut, gell. Dass die nimmer so weit haben. Do is 85 Stein. Ich hab doch do gar kein Stein abgebaut, oder? Oder doch? Geh mal. Ah nein, des macht mer jetzt net, weil sonst die mit dem anderen aufhören. Do haben schon so weit, dass se bauen können. So geht's do. Jawohl, des is echt einfach so zur Zeit. Wie des lauft. Es lauft, es lauft. Neun Schüler. Irgendwie müssen mer's jetzt, glaub ich, jetzt einfach mal so dahinlaufen lassen, e bissel. Aber ich weiß net. Kann ich gar net sagen jetzt. Also heit muss leider, ach ja, un ich sag's jetzt do aa nochmal bei der Folge, heit is leider die Folge e bissel kürzer, weil ich net so viel Zeit hab, aber trotzdem viel drinnen un viel ums Eck-Dinger, sag ich jetzt mal. Nehmen mer mal so, des Sekt, Sammler hat do vier, gell? Jäger haben mer drei, do haben mer des, ja gut. Ah, den Handelsposten, den müsst mer aa mal bauen, gell? Ach ja, was mir grad noch so eingefallen is. Do müssen mer dann schon Wege bauen. Oha. Ja, jetzt kratzt mir grad irgendwas so im Hals. Kann sein, dass ich ab und zu dann ausschalt 's Mikro und hust, weil das is ja, dass der Depp irgendwie net, dass irgendwas anigreine. Is do, is kein Weg. Do is schon e Weg. 16, mir haben doch alles. Ja. So. Wart mal. Schaut's im Essen aus, 5000, ja, das langt. Jetzt haben wir mal die Bäume wieder. Da geht jetzt wieder übelst was. So. Holz, Holz, Holz. Wie schaut's mit dem Holz aus? Also exponentiell wird unser Holzverbrauch immer mehr. Und das is echt e bissel e Problem, tät ich mal sagen. Haben wir da schon irgendwo? Ja, okay, das tut noch mal gar net anscheinend, wie's ausschaut. Das interessiert anscheinend gar keinen. Jetzt haben wir e paar. Dass das da mal e bissel abgeht, weil ich weiß net, was da jetzt los is. Die haben wir ja auf fünf. Dann geht das auch e bissel schneller. Dann haben wir mehr drinnen. Und der wird jetzt einfach mal kurz auf 10. Dann passiert da auch was. Können wir dann wieder zurückschalten. Kinder werden ja deswegen net weniger, das is ja der Witz dran. Wie schaut's da aus? 14, 16, 15, 16, 16. Low is low, gell, ja. Ja, ich möcht da bloß die Häuser fertig kriegen da. Die sind alle schon 20 fast. Instant eizogen. Fertig eizogen. Was is, ja, Holz für das weiß ich doch. So, jetzt gehen wir mal zurück. Dann schauen wir da mal durch. Eins. Zwei. Zwei. So viel Holz haben wir grad eh net. Okay, dann nehmen wir jetzt auf fünf. Den wir dort einen Wegführer bauen. Und So, jetzt schauen wir mal. Ich hoff, dass das jetzt mal besser wird oder so. Ein bissel haben wir noch, ein bissel Zeit. Und dann. So, minus 11 Grad, Alter, je. Das is schon ganz schön kalt, hey. Eventuell müssen wir da mal ein paar Häuser herbauen. Ob halt dann die Frage is halt dann immer, wohnen dann auch die Leit da dort oder net? Oder wohnen dann einfach bloß irgendwie random people dort? So. Den mal wieder ein bissel zurückschrauben da. Auf zwei. Dann, da wohnt eh gar keiner herum zurzeit. Ich glaub, wenn jetzt halt das Haus ausbauen, da glaub ich, dann täten sie, glaub ich, schon da drin wohnen. Jetzt werden wir nochmal durchzählen. Eins, zwei, drei, vier, vier Häuser brauchen wir schon wieder. Vier fucking Häuser. Müssen mer mol e paar Leit do auße, oder? Okay, müssen jetzt hinkommen. Lustigerweise macht des koaner, gell? Is mir mol so in Sinn kommen. Ich versteh's halt einfach net. Warum machen die des net? Des kann ma doch einfach so, kann ma des aa machen. Aber na. Des macht irgendwie gar koaner. Entweder is die ganze Zeit koa Holz do oder sie haben einfach koan Bock. Ja, des war eigentlich schon ganz wichtig. So, für was willst du jetzt Stein? Des is jetzt wieder mol die Frage. Weil en Steinbruch haben ma ja pausiert, soweit ich des weiß. Und die ganzen anderen Sachen haben ma aa pausiert. Es gibt nix zum Bauen außer dies. Aber do passiert nix. Jetzt sag doch endlich mol was. Es kann doch net sei. Do passiert gar nix. Dann müsst ma's e bissel anders machen, glaub ich. Do. Schaut schon so aus, als tät ma vierer kommen. Dann tun ma do vorn e Forsthaus herbauen. Ich will wissen, ob se des jetzt bauen. Bauen se des jetzt oder bauen se des jetzt net? Was denn die zwei? So, jetzt seh ich's wieder net, gell? Hallo. Ach, jetzt auf einmal kann ma do was do, weil ich do was zugewiesen hab anscheinend. Ja, fünf. Ja, was denn? Brennholzvorräte, ja klar, weil Winter jetzt dann vorbei is. Noch 22 Grad, ich weiß net, was die Ding, was die einheizen. Do werden jetzt bald e paar sterben. Würde ich meinen. Warum is do zu? Also, da jetzt, wenn ma das jetzt do mal sterben, dann 86. Das is schon e sehr hohes Alter. Do zum Beispiel, do is jemand gestorben, komplett. Der wird aa nimmer lang leben do. Jetzt zieht er net einfach die Junge ein. Ich darf ja net, mir is grad aufgefallen, ich darf ja net die ganze Zeit neie Häuser bauen. Weil ja die Alten dann aa wieder sterben. Nee, do hab ich wieder net nachgedacht, dass ma do so in Sinn kommen. Do haben ma koa Holz. Wie schaut's do aus? Ja, nix gemacht. Wow, was für ein Wunder. Wie immer halt. Why? Ach, weil do, ach, do hab ich ja noch Arbeiten zugewiesen. Ach so. Des muss ma jemand sagen. Des weiß doch ich nimmer. Des is ja schon 100 Jahr her. Aber abbrechen, oder? Was haben ma do noch? Hey Gott, der macht immer die wichtigen Sachen. Is so schwierig, oder was? Hab doch grad drauf gedruckt. Mal so machen. Jetzt hab ich wieder zugemacht, gell? Ich bin aa so intelligent. So, wie schaut's jetzt aus? Wieso is Power koaner nachgerückt? Mal kurz schauen. So, Micah. Ah, okay. Okay, ja, dann dun mer so widder zu. Ah, weil ich alle in Bauarbeiter drin gehabt hab. Wahrscheinlich 3, 6 von 10, 2, 8 von 10. 2 von 2, Schmied 1 von 1, Lehrer 1 von 1. Jawohl. Weiter was net schon widder zumachen. Machen die do jetzt was? Ja, jetzt halt. Ach, weil se die andere Arbeit gehabt haben. Und do? Schaut's aus, do machen se aa was. Jawohl. So mögen mer des. Dann haben mer eh fast zwei komplette Forsthäuser. Wir haben zwei Forsthäuser, mir is aufgefallen, ne? Was mer machen kann vom Ding her. Braucht mer jetzt e bissel Holz. Aber jawohl, jetzt haben mer also zwei Forsthäuser noch. Dann haben mer bei eins, zwei, drei, vier Forsthäuser haben mer dann. Ach du Kacke. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do. Morgen geht's genau an der Stell weiter. Ich bleib jetzt genau do stehen, drück Pause und speicher. Also, habidere.